Good morning, fourth year students, King Marriott Higher Institute for Tourism and Hotels. Today is our English lecture. We are going to have a recap on the most important terminology, the most important terms current in the second unit entitled The Catering Industry. عندنا قائمة بالمصطلحات اللي هي وردت في اليونت. عندنا زي الكيترينج، معناها the work of providing food and drinks for meetings or social events. ده الكيترينج اللي هي الفود and drink supply. النيوتريشن تغذية، the process by which living things receive the food necessary for them to grow and be healthy. وعندي dessert الحلوى اللي هي sweet food eaten at the end of a meal. عندي الكاندي الحلويات أو الحاجة الحلوة هي sweet food made of sugar and or chocolate. بعد كده عندي convenience اللي هي زي facility, the quality of being useful, easy or suitable for somebody. consumption الاستهلاك اللي هي the act of using energy, food or materials. بعد كده عندي utensils الأواني بتاعت المطبخ اللي هي a tool that's used in the house, for example cooking and kitchen utensils. الباب اللي هي الحانة أو الخمارة هو a building or place where people go to drink alcohol and meet their friends. بعد كده عندي مصطلح الكاتلري اللي هي knives والforks والspoons used for eating and serving food. الفرق بين vegetarian وvegan ان الvegetarian ده الشخص النباتي، لكن الفيجن ده بيبقى strict vegetarian يعني انسان نباتي صارم اكثر صرامة. يبقى الفيجيتيريان هو a person who doesn't eat meat or fish، لكن الفيجن هو strict vegetarian, a person who doesn't eat meat or any dairy products. الconvenience stores اللي هي المحلات اللي بتبيع المأكولات وبتبقى فاتحة 24 ساعة، هي عبارة عن a shop or a store that sells food, newspapers, etc. and stays open 24 hours a day. هناخد الثلاث أنواع بتوع السيرفيس، الكاونتر سيرفيس والتيبل سيرفيس والجوريدون سيرفيس. الكاونتر سيرفيس زي ما حضراتكم عارفين دي بتبقى خدمة الكاونتر في مطاعم الفاست فود، حيث ان الجاست بيدفع ثمن الاكل قبل اما ياكله. تمام. يبقى هنا تعريف الكاونتر سيرفيس: it's a form of service in restaurants and bars where food and drinks are ordered at the counter. The customer generally pays بيدفع before consuming قبل ما يستهلك the food or drink. التيبل سيرفيس دي خدمة ان الطلب بينزل للجست على الترابيزة، وهنا الجست بيدفع في نهاية الاكل بعد ما بياكل. It's a food service served to the customer's table by waiters. The customer generally pays at the end of the meal. لكن الجوريدون سيرفيس دي خدمة الجوريدون، هنا الشيف بيطبخ قدام الجست على الترابيزة بتاعته، بيجهز له الاكل، بيبقى معاه حاجة اسمها جوريدون زي ترولي كده بعجل، ترابيزة بعجل بتتزق. تمام. والترابيزة دي بيبقى فيها موقد غاز وبيبقى فيها تشوبينج بورد، يعني بوردة كده بيخرط عليها وبيقطع عليها الحاجة. واكيد برضو بيبقى فيها دروورز اللي يحط فيها الكاتلري، وبيبقى فيها مكان زي كده التبريد، يعني مكان زي تلاجة صغيرة تحت كده. فهنا الجوريدون سيرفيس قال لي it's a form of food service provided by restaurants to their guests. It encompasses يعني it includes بتشتمل أو بتتضمن preparing food in direct view of the guest، قدام عين الجست using a goridon. تعريف الجوريدون قلنا ان الجوريدون consists of بيتكون من a trolley
that's well equipped to prepare, cook, and serve the food to the guest. There will be a gas hob, chopping board, cutlery drawer, and general working area. ريستوراتير اللي هو صاحب المطعم أو مدير المطعم. ريستوراتير اهوت a person who owns بيمتلك and manages وبيدير a restaurant. بعد كده عندي التب أو الجراتيوتي اللي هي الإكرامية أو البقشيش، وده عبارة عن a small sum of money مبلغ صغير من المال given to waiters to say thank you for the good service. بعد كده المنيو it's a presentation of food and beverage offering. المنيو قائمة الطعام، وبين القوائم بتاعت الطعام في كذا نوع. في الألاكارت منيو. الألاكارت كلمة أصلها فرنساوي معناها القائمة المسعرة، وهي بتبقى separate منفصلة، كل ايتم بيبقى مسعر وبتبقى limited جدا جدا. يعني عاوز طبق رز ده له سعر لوحده، عاوز مثلا مكرونة دي لها سعر، عاوز السلطة ليها سعر، عاوز appetizers أو hors d'oeuvre مقبلات فواتح الشهية ليها برضو سعر، اللحمة لها سعر، الفراخ، الحمام، أي حاجة بتبقى طبعا مسعر. فدي عبارة عن a reference to a menu of items priced and ordered separately at which a menu with limited or no choice is served at a fixed price. لكن التابل دوت دي بتبقى قائمة مجمعة بالوجبة. يعني مثلا الوجبة طبق اليوم مثلا في نص فرخة مشوية وفي رز وفي سلطات وفي خضار وفي مش عارف ايه، كله متجمع مع بعضه. ما ينفعش ان انت تاخد ايتم وعاوز تحاسب عليه والباقي لا تاخد كل الايتمز اللي موجودة مع الوجبة. دي بنسميها تابل دوت، ودي كلمة فرنساوي. قال لي it's a French loan phrase which literally means معناها host's table. It's used as a restaurant terminology to indicate a menu where multi-course meals with only a few choices are charged at a fixed price. بعد كده البوفيه. قيمة البوفيه زي الأوبن بوفيه كده a system of serving meals in which food is placed in a public area where the diners generally serve themselves. It is a popular method of feeding or for feeding a large number of people with minimal staff. لما بيكون في عدد قليل من الستاف وفي عدد كبير من الناس. بتستخدم كمان في الأفراح وفي الحفلات وفي المطاعم، يعني عشان تحقق نسب معينة من الربح، فبتعمل اوبن بوفيه بسعر معين. تعريف الريستورانت هو a place where you can buy and eat a meal. المطعم. وعندنا في 3 أنواع من المطاعم. عندي الفاست فود ريستورانت، مطاعم الوجبات السريعة. وطبعا مطاعم الفاست فود ريستورانتس بتتميز بالسبيد او الهاي سبيد اوف سيرفيس، سرعة الخدمة، وفي نفس الوقت اللو برايس او اللو كوست، انخفاض التكلفة او السعر. تمام. وطبعا بتبقى very delicious، بتبقى لذيذة الطعم. يبقى الفاست فود ريستورانت زي ماكدونالدز وزي بيتزا هات وزي كنتاكي فرايد تشيكنز وزي هارديز وزي برجر كينج وزي طبعا ممكن نقول تكة جريل. يبقى الفاست فود restaurants قال لي it emphasizes speed of service and low cost over other considerations. They form small scale street vendors with carts to franchise the mega corporation like McDonald's and Jollibee. الفاميلي ستايل restaurants ده نوع تاني من المطاعم، هو عبارة عن a restaurant serving mostly ready cooked food arranged behind a food serving counter. There is little or no table service. بعد كده في casual dining restaurant، هو عبارة عن a restaurant that serves moderately priced food in a casual atmosphere, except for buffet style restaurants. Casual dining restaurants typically provide table service.
بعد كده الفرق بين الكافيه والكوفي شوب. بيعتبروا دولت casual restaurants without table service that emphasize coffee and other beverages مشروبات. Typically a limited selection of cold foods such as pastries and perhaps sandwiches are offered as well. الكافيتيريا the informal restaurant offering a range of hot meals and made to order sandwiches. In some areas they offer outdoor seating. هنا هنتكلم عن الهيد شيف رئيس الطهاة. قال لي he plans menus بيخطط القوائم الطعام. trains بيدرب and supervises بيراقب أو بيباشر الكيتشن ستاف. بعد كده عندي السو شيف أو الأندر شيف. ده بيبقى طباخ he cooks food and is training to become a chef. الكوميت شيف ده بيعتبر an entry level position for new chefs. He assists بيساعد other chefs in the kitchen. He helps with deliveries and measure بيقيس بيعاير الانجريدينتس المكونات بتاعت الوجبة. بعد كده الشيف دو بارتي ده looks after one section of the kitchen بيبقى مسؤول عن قسم في المطبخ. الباس بوي ده الولد او الباسر ممكن يبقى جيرل برضو بينظف الترابيزات وبيرتبها يعني he sets and clears tables. المتر دوتيل او المتر دو او الكابتن والمؤنث بتاعه الهوستس. طبعا he welcomes the clients to the restaurant and assigning tables to them يعني he seats them بيقعدهم على الترابيزة. he deals with complaints and ensures that guests are satisfied. الواين ويتر او sommelier بالفرنساوي بنقول على الواين ويتر sommelier. he takes drinks order and advises on wine. لكن البارتندر ده اللي بيعمل الكوكتيلات and mixes wine ده بيبقى بارمان اسمه بارتندر. تمام. هنيجي دلوقتي نبص على الفرق بين الامريكان والبريتش. هناخد الفرق بين الامريكان والبريتش. عندي الجزء بتاع اللانجوج فوكس في الكتاب بتاعنا vocab. Below are 7 requests made in American English to a receptionist. Can you match them with the British English explanation? أهم حاجة where are the restrooms. يبقى كلمة restrooms معناها الحمام أو التويلت أو WC. يبقى إذا هنا number 1 where are the restrooms. يبقى الجملة اللي بتقابلها هي بالظبط he wants to know where the toilets are. يبقى this is number 1. number 2 where can I find a drugstore. كلمة drugstore يعني صيدلية يعني chemist أو pharmacy. to get some band-aids يعني بلاستر. عاوز يجيب بلاستر من الكيمست at a chemist يعني الصيدلية. يبقى هنا this is number 2. يبقى drugstore هي الكيمستس أو الفارماسي. number 3 can you get gas on the freeway. كلمة جاز بالأمريكان اللي هي البترول يعني. والفري واي اللي هي الطرق السريعة بنقول عليها speed way أو motor way. يبقى هنا number F this is 3. يبقى هنا he wants to know if he can buy petrol on the motorway. number 4 can I make a reservation for the fall. fall بالأمريكان ده فصل الخريف يعني autumn بالبريتش. يبقى this is number 4 اهوت. يبقى هنا he wants to make a reservation for the autumn. بعد كده my wife left her purse اللي هي الهاند باج بتاعتها in the elevator يعني الاسانسير. طبعا بالبريتش بيقولوا عليه lift LIFT at the subway station اللي هي محطة مترو الأنفاق اللي بنقول عليها underground. يبقى إذا هنا his wife اهيت his wife تمام left her handbag in the lift في الأسانسير at the underground station.
اخر لا لسه. can we have some cookies يعني biscuits بسكويت and candy يعني sweets حلوى for the kids يعني for the children sent up to the rooms. يبقى اذا هنا اهيت they want some biscuits يبقى كلمة cookies معناها biscuits وcandy معناها sweets وكلمة kids معناها children. This is number 6. We cannot turn the faucet on. كلمة faucet اللي هي الحنفية اللي هي الصنبور المياه يبقى هنا بتساوي كلمة tab يبقى faucet هي كلمة tab. يبقى this is number 7. Now we are going to move to the second exercise. هنبص بقى على التمرين التاني بيقول لي write the British English for the following American words. طبعا انا عندي هنا travelers checks. طبعا هنا الفرق بين الامريكان والبريتش ان طبعا البريتش traveler بتتكتب دبل ال traveler تمام travelers وتشيك CHEQUE. يبقى واضح ان هنا الاختلاف كان في السبيلينج. You understand ان الامريكان بيكتب سبيلينج مختلف عن البريتش زي مثلا كلمة سنتر في الامريكان بيكتبها CENTER البريتش بيكتبها RE. كلمة مثلا color الامريكان بيكتبها COLOR لكن البريتش بيكتبها COLOUR. فهنا ترافلر بالبريتش بتتكتب دبل ال بالامريكان بتبقى ال واحده وتشيك بتتكتب كده بالامريكان CHECK لكن البريتش بيكتبها تشيك CHEQE. الداون تاون اللي هي السيتي سنتر اللي هي وسط المدينه سيتي سنتر تمام. This is the downtown. Vacation يعني holiday. كلمة vacation يعني عطلة معناها holiday زي حضراتكم شايفين. البوتيتو تشيبس اللي هي البطاطس البوتيتو تشيبس بيقولوا عليها فرايز بيقولوا عليها فرايز تمام. الكلاسيت اللي هو الدولاب بيقولوا عليها wardrobe والwardrobe اللي هي زي بالظبط cupboard. الجاربيج او التراش اللي هو المقصود بها الربش اللي هي القمامة او النفاية. واخر واحدة اللي هي الدايبر اللي هي الحفاضات اللي هي البامبرز يعني بيقولوا عليها نابي NAPPY. طبعا الجزء ده احنا اخدناه اللي هو هاد تشاف والحاجات دي اخدناها في الجزء الاولاني بتاع الترمينولوجي. هناخد دلوقتي ال confusing words. عندي fill in the blanks with an appropriate word or phrase. She is confident of her success. Confident لما تكون هي واثقة من نجاحها. لكن الكلمة التانية confident معناها ان الناس هم واثقين فيها ان people put their trust in her. I don't want any further explanation. طبعا further ده اللي هي comparative degree of adjective من الصفة far و farthest دي الدرجة الثالثة من far لكن further معناها additional إضافي. نمرة 3 is there anyone in the class. دايما anyone بتيجي مع السؤال الاستفهامي أو الجملة المنفية اللي فيها not لكن no one و someone بتيجي مع جملة ما بتجيش مع الاستفهام. نمرة 4 the doctor advised بالإس دي ينصح كverb لكن advised بالسي دي نصيحة noun. يبقى هنا the doctor advised
advised نصح the patients to quit smoking يعني to stop smoking يبطلوا تدخين. He says he's enjoying his latest job. He says he's enjoying his latest job. Latest job يعني آخر وظيفة هو اشتغلها، لكن كلمة later معناها فيما بعد، وكلمة later معناها اللاحق، طبعا ملهاش علاقة. All the students should have access to، أول كلمة should have access to يعني should have the right to use the library، لهم الحق إنهم يستخدموا المكتبة. لكن كلمة access التانية دي معناها محور ارتكاز، وكلمة excess التالتة دي معناها زيادة أو وفرة، زائد. Number 7 besides football he plays cricket. كلمة beside الأولانية دي معناها بجوار أو بجانب، لكن besides الكلمة التانية معناها in addition to بالإضافة إلى كرة القدم. he plays cricket. تمام. بعد كده عندي مقولة بتقول a little knowledge is a dangerous thing، إن المعرفة القليلة دي حاجة خطيرة جدا. a little ما فيش حاجة اسمها the little، وما فيش حاجة little بدون أي أدوات. he is my elder brother هو أخويا الكبير. طب ليه ما استخدمتش older؟ لأن elder بتيجي مع أفراد العيلة الواحدة with members of the same family، لكن older بتيجي مع أي أشخاص كبيرة في السن، عجوزة أو مع أي حاجة قديمة. آخر واحدة في الconfusable هي the sun rises in the east، الشمس بتشرق من الشرق، لكن raises دي يعني يرفع إيده مثلا، والكلمة الأولى races اللي هي السباق أو يسابق. آخر حاجة عندنا إن إحنا هناخد الword formation، عاوزين نصلح الكلمات اللي بين أقواس. London is the capital city and main industrial center of the UK. يبقى بدل industry هتبقى industrial صناعي. Its development began with the Roman invasion in 45 Anno Domini. It's now popular، بدل popularity هتبقى popular، يعني هشيل ال ITY with foreigners who visit the city in order to see many of its famous buildings، famous FAMOUS، and tourist attractions اللي هي أماكن الجذب السياحي. It's also well known for its shop in the central AL part of the city. Apart from tourism and business, London is known for being the United Kingdom's political heart زي ما هي مش هتتغير. It's also home to one of the country's most important، يبقى important مش importance، residents، the Queen. Although London is a big city, it would be correct هنشيل ال ION to say it is a healthy هنضيف لها Y place to live, since attempts to reduce pollution levels have been quite successful. FUL. الجزء الثاني going to work abroad can prove to be quite a valuable experience. valuable هنشيل الإي ونحط ABLE. learning how to adjust to foreign هنشيل الإي آر من الكلمة foreign cultures اللي هي الثقافات الأجنبية is both character building and strengthening. Many people who given to the temptation of living abroad do so in search of a more adventurous هنحط لها OUS life. However, the whole concept of leaving your home country must be carefully FULLY carefully thought out. Problems such as finding accommodation and immigration procedures should be considered well in advance. For the first few weeks abroad, you may feel terribly lonely, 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 and homesick,
هشيل ال NESS. Communication problems may also lead to misunderstanding. هضيف لها ING with the locals, so it is always useful FUL to familiarize yourself with both the language of the country and the customs, العادات, before you go. العادات وتقاليد الشعوب يعني. In today's world of economic hardships, الصعوبات الاقتصادية, economic, هنشيل الواي ونحط IC. Finding a job is difficult. هشيل الواي. Unemployment has reached a high record. High. Despite the depressing ING news, there are certain things a person can do. First, it's important to read the job advertisement in as many newspapers as possible. POSSIBLE. Secondly, it is advisable, ABLE, to write letters to companies enclosing a copy of your CV. If your application is successful, on the fly FUL, it's imperative to impress. to يجي وراه الفعل في المصدر. impress يؤثر على, يبقى شيل ال ION من الكلمة. The interviewer. A smart appearance is essential along with some knowledge of the company. Above all, keep trying, ING, and you are sure to be successful. Now, ladies and gentlemen, we come to the end of today's lecture. Thank you very much for being attention, and please feel free to communicate with me if you come across any difficulties, if you face any difficulties. Please don't hesitate to contact me. I am always available 24 hours a day. Thank you very much.